Iondó trí sé tá muid ag taifeadú. Díoghait se bhríon ag taifeadú na riint scéalta nuachta as Meiriceá. I neamh tí máirt an naúlá fichiid mí márta ach scéalta as dé híine seo caite atá á léamh agam. Tá an scéal seo faoin NFL ag leannacht a raí. Is chosúil go bhfuil lochtannaí dá riire na scrúdathe ar chomhthuatha a rinne siad go naige seo. Agus tá na hiiriseoirí ag tuairt le fios go bhfuil chur chuige an NFL ar aon dul le chur chuige an tionscail tobac sé sin rinne siad taide lochtach déon gnó bhéidir a dog anchuid fianaise ar lár. Cibé tá os cían céad chás cóhuaite nár ádiú sna sonraí agus táthraigh tuairt le fios anois nach bhfuil an taide seo sásúla. Ar an nóir siar de támuid ag feiceáil an seo ná damhsa réamh phleanáilte. Ní léon rud nua faoi seo ná riire. Tá chuireadh an NFL faoi bhrú mílteannach. Faoi dhearg ghlach siad leis an mrú go deisialach. Agus anois tá curagus chúitimh ar siúl faoin taide agus an chur chuige agus céard bechearta dionam. Nuaíocht idirnáisiúnta tá bhfuil an féidir rá gur féidir le íospartach dúnmharuithe chorm na féine áil ní dóigh mé ach ciontaíú tá a ainm dearmataí agam. Tá mé ag iarra caraidic ará ach níl mé cinnte gur béis sin an chréadú sí radaibh an caraidic agus fuarthas ciontach é sa hág an teachtain seo caite as cinenne dheithú a dhéana ar Waslamaí in Srebrenica. Tharla sé seo chorú agus fiche bhliain óhin. Gan leiscíil caithfidh mé an gluoch seo thógáil. Fáíar ní féidir le mé seo chur ar sus ach sin é. Hello? I am busy, but I could talk to you later. What's up? Oh, you want to come home? I think you should.
But if I'm not here, just I'll call you as soon as I Well, is toch gur bin rud le biochréile ní féidir an seal fear voicemail condition. Cai mé checkáil ní is agam cé a dog voicemail agus cé nuid. Tá ceonta úrad a bhean carráide as an sléocht in Srebrenica as cinnaí hui anna. Mariú na mílte ná ire agus ní hé carráide rinne na maratha go pásanta bhhailm na dúnmhar forí eicháileos cuairte freisin ach ar a leid fuairthas duine ceantach. Tá coiste speisialta de chuid teach na nionadaithe ag donna taide duna fisrúchan haide Fíochán Féatais agus tá seo ag scanrú cosantóirí cearta ginmhilte ag rá go nairóis níos deocra ríis. Tá seo mar chora an gunspóid dás an noraí nuair tugadh le fios go bhréagach is cosúil go raibh agrais pleanáil teaghlaí ag díal Fíochán Féatais. Ní chreidim seo ach ar nó ní gá ach an cac chatha minic go leor agus gramóí chuide. Tá thar chur sopínaí amach ag taideoirí ní fiscard seo cosás agus níl mór an eile le rá agam faoi ach a bhain go neireann scéal go mbeidh tionchar aige ar haide ollscoile nach bhfuil bainteach le bhile neachar. Láhaí Peter Liang pódín pódín é duine ó coppla bliain ó hin agus chuireadh os cóir cuairte é tugtar le fios go raibh an tinchúiseáir fad cheannach go leor agus é ag imón gníomh chuaigh sé san áintear ag cúisimh an fólín in neachar agus deir leis is cosúil mar thugra sé an fólína áil ceantach ach gan phríosúna chur air. An Bheilg tá lucht na Bheilge ag freagart ar na chunsathe scéimhde hóideachta
le dobrón ach le frustrachas freisin. Tá an sir a gadhhail go raibh siad feilithach I bólínocht agus in fearre. Ach ar nó, bheith mise bheith trúa agam do oris fearre na Bheilge. Tá na daoine seo, tá na scéimhlethirí seo gaimsiú phobal bháil agus ní sé éasca neachar teacht sús leom. An Tea Party in Wisconsin, well, tugtar le fios gur sais stáit Wisconsin a léiríon mewn na tíre agus bhainnean an scéal seo leis gaí ina bhfuil politeoirí Wisconsin go háirithe ar an neti dheis ag cuimhéad na díospóireachta díobh bhreithimh nuas a chuirt uachtarach. Ted Cruz agus a bhaintir is cosúil gur hit a drifúr nó leasdrifúr nó Meiriceá leagrifúr I measc gadathe má higginn sibh libh mé agus gur nach raibh sé ar chumas Ted Cruz I stoppa ní linn scéal eile an sin nach scéal persanta is dócha. Chaithim mé stop an sin bhfuil an chopla nóid a chaithimh ríis ag léamh an chuideile na Scéalta más féidir leom, chaithim mé lóna ich agus risús go dtí an scail mar tá mé ag teanamh tuisbántais don rangam ar stair na héire. So, sin, slán támuid.